Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente Polísia Ismael da Costa Babo, sai oradór iha orientasaun ba estudante foun Universidade da Paz ba anu letivu 2023 iha Kampus UNPAZ, Fatumeta, Dili. Entretantu, iha palestra ne'e, Superiór Autoridade Protesaun Sivíl ne'e esplika papél servisu Autoridade Protesaun Sivíl nian maka oinsá atu proteje nia sidadaun sira husi dezastre oioin ne'ebé akontese no Protesaun Sivíl nia planu estratéjia ne'ebé sai planu estratéjia nasionál. Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl ne'e mós apela ba estudante sira atu bele halo prevensaun mós ba an rasik, hodi sees an husi fatin risku dezastre nian, inklui karik sai mós matan no tilun di'ak, hodi fahe informasaun ba risku dezastre nian ba sosiedade atu komprende di'ak liután saida mak dezastre nia lala'ok. Iha fatin hanesan autoridade ne'e iha hanoin atu fó oportunidade ba nia joven sira ho nia kompeténsia, tuir nia misaun ne'ebé kabe ba joven hotu nia kontribuisaun. Entretantu, hanoin husi estudante Universidade da Paz ne'e agradese no ba oin Autoridade Protesaun Sivíl servisu maka'as hodi proteje ka salva ita-nia sosiedade sira ne'ebé presiza tulun husi Autoridade Protesaun Sivíl nia responsabilidade. Atu ko'alia fila fali ho Superintendente Ismael Babo, ne'ebé mai aprezenta matéria iha ami-nia resintu Universidade da Paz, iha Salão José Casimiro, ne'ebé ho nia tema kona-ba papél, vizaun, misaun ba Lei Protesaun Sivíl nian. Husi ida-ne'e, ami estudante fiar katak ba oin sei servisu maka'as, hodi nune'e bele salva ita-nia sosiedade, salva ita-nia komunidade, iha sira-nia hela fatin, no mós iha área sira ne'ebé risku, liuliu sira ne'ebé maka sai vítima ba inundasaun iha 4 de abril. Ida-ne'e mós Superintendente fahe matéria ida-ne'e ba estudante sira, kolega estudante sira, atu nune'e informasaun ne'e bele espalla ba ita-nia territóriu Timor laran tomak, bele espalla ba ita-nia komunidade, bele espalla ba ita-nia sosiedade, atu nune'e ita-nia povu iha territóriu Timor-Leste bele hatene oinsá atu bele prevene an iha tempu udan, no mós prevene an wainhira hela iha fatin ne'ebé risku. Ikusliu, Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl husu ba estudante sira katak imi kontinua estuda, tanba imi mak futuru nasaun ne'e nian, no imi mak sei lidera nasaun ida-ne'e ho estuda. La limite imi-nia matenek, ho estuda bele muda imi-nia karakter, dehan Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl. Ekipa Servisu Relasaun Esterna no Komunikasaun hato'o reportajen.